¿Qué tal, chicos? En un video anterior ya revisamos cómo contar y sumar por color de relleno, pero sin programación. No, esto lo hicimos a través de alguna de las funciones olvidadas de Excel 4.0. Sin embargo, eso tenía algunas limitaciones, porque solo permitía hacer referencia a una columna y una celda en particular. Así que si queríamos tener un mayor número de rango de celdas con color, tendríamos que duplicar esta función para cada una de esas columnas, ¿no? Lo cual en la práctica no es de mucha utilidad, no es lo más óptimo. Así que en esta oportunidad vamos a hacer un ejercicio similar, como contar y sumar eh, en base al color de relleno de las celdas, y para eso vamos a generar una función de usuario definida, o UDF como se conoce en base a las siglas en inglés. Así que para eso vamos a abrir primero nuestro programador. Vamos aquí e insertamos un módulo. Vamos a generar en este caso una función como les comento. Function. Vamos a llamarle contar color. ¿Y qué requerimos como parámetro para que esta función funcione adecuadamente? Lo primero que necesitamos es una celda de origen, es decir, el color de la celda que vamos a buscar, ¿no? En este caso, por ejemplo, yo podría hacer referencia a esta celda, donde está el color que es el que quiero contar dentro de este nuevo rango de datos. Así que lo primero es una celda de origen, vamos a llamarle origen como rango. Y lo segundo es el rango de datos en el cual, o a partir del cual voy a contar todas las celdas que tengan un color de relleno específico. Lo vamos a llamar rango as range. Y listo. Con eso ya hemos definido la base de nuestra función. Así que vamos a declarar ahora, una variable celda, también como rango. Y ahora, ¿qué vamos a hacer? Vamos a hacer un, un bucle for each, es decir, por cada celda in rango, es decir, por cada celda dentro del rango de datos que yo seleccione para contar en base al color de relleno, voy a ejecutar una sentencia. Cada for debe estar cerrado por un next. En este caso, next celda, porque es la variable que va a ir ejecutándose paso a paso en este bucle. Así que, ¿qué hacemos? Vamos a poner una condicional. Si en la celda de origen, en donde está el color que voy a buscar, ¿no? Tengo que a esa celda encontrarle o buscar su propiedad color. Entonces, punto interior, punto color index. Color index me da la referencia numérica del color de relleno de una celda específica. En este caso, de la celda de origen o la celda sobre la cual o en la cual está el color de relleno que quiero buscar. Es mi rango de datos. Si esto es igual a celda.interior.colorIndex, ¿qué quiere decir? Por ejemplo, en este rango de datos va a empezar a buscar primero esta celda, luego esta celda. Celda hace referencia a cada una de las celdas que integran todo este rango de datos, ¿no? Entonces va a comparar el color de relleno, en este caso, por ejemplo, de esta celda, primero con el de esta celda, luego con el de esta celda, luego con el de esta celda, hasta llegar hasta a la última celda. Así que está comparando el color de relleno de mi celda de origen con el color de relleno de cada una de las celdas dentro de mi rango de búsqueda. Entonces, cierro mi if. ¿Qué va a pasar? Que contar color, que es mi función, va a ser igual a contar color más 1. Es decir, le voy a sumar 1 cada vez que encuentre una coincidencia de color de relleno. Y vamos a probar ahora mi función contar color. Va a aparecer aquí como contar color. Lo primero es la celda de origen, es decir, en la cual tenga el color que quiero buscar. En este caso es esta de aquí. Y lo siguiente es tomar el rango de datos sobre el cual quiero buscar o contar las celdas en base al color de relleno. Presiono Enter. Vemos que hay 1, 2 y 3 celdas con color amarillo. Vamos a hacer ahora lo mismo
Vamos a copiar todo esto abajo. Y ahora vamos a llamarle a la función, en vez de contar color, le vamos a llamar sumar color. Y aquí, en vez de contar color, vamos a editar por sumar color. Igual aquí, sumar color. Y en vez de aumentarle 1, lo que vamos a aumentarle en este caso, ya que queremos en la suma, es el valor de la celda. Celda.value. Es decir que esta vez, cada vez que haya una coincidencia de color, va a tomar el valor de esta celda y lo va a sumar a mi total. Lo vamos a probar. Sumar color. Esta es mi celda de referencia para identificar el color de relleno. Y este es mi rango de datos. Presiono Enter y el resultado que obtengo es 16. Vamos a comprobarlo. 7 más 9, 16, que es el valor que he obtenido aquí. Sin embargo, este es lo que comúnmente, o el código que comúnmente se usa para contar por color de relleno. Sin embargo, hay casos en los cuales mis celdas no tienen un color de relleno plano, ¿no? Hay casos en los cuales tenemos efectos de relleno, ¿no? Con degradados, por ejemplo. En este caso tiene dos colores, ¿no? En el efecto de relleno podemos definir ese tipo de propiedad. No es un color plano. ¿Qué sucede en esos casos? ¿Funciona esta función que acabamos de crear? Pues la respuesta es no. No funciona como esperaríamos que funcione. Vamos a ver qué pasa. Por ejemplo, aquí ha contado 4, lo cual parece coincidir. 1, 2, 3 y 4. Sin embargo, aquí con esta otra celda que tiene un efecto relleno distinto ha contado 3, cuando solo hay una. Vemos que no se está cumpliendo la regla. Y de igual manera, puede generar también errores. Cuando combinamos celdas con un color único, color plano, y celdas con efecto de relleno, y utilizamos esta función, nos puede traer algunos inconvenientes. ¿Por qué? Lo que hace Color Index, que era parte de nuestro código, es identificar el índice de color, es decir, un valor numérico en base al color de relleno que tiene mi celda. En algunos casos, el color o el índice, el color index, el índice de color de una celda con un efecto de relleno, con un degradado, puede coincidir con el color index, con el índice de color de una celda de color plano. Ejemplo, en este caso está contando 3 celdas de color rojo, cuando solo tengo 2. ¿Por qué? Justamente he hecho el ejemplo con estos colores porque en este caso el índice de color de esta celda con efecto de relleno es el mismo que el índice de color de estas dos celdas, ¿no? De esta celda con color plano rojo. Así que vemos que nos está llevando a un error y no es lo adecuado, ¿no? Porque podemos trabajar también con celdas que tengan efecto de relleno. Como les menciono, si no tenemos ninguna celda con efecto de relleno dentro de nuestro ejercicio, con esta fórmula o con esta función que hemos generado sería suficiente y no requeriría ningún cambio adicional. Podríamos trabajar tranquilamente con esta función definida. Pero ¿qué sucede en los casos en los cuales sí, tengo colores planos y colores de relleno? Me veo la necesidad de editar un poco mi función. Así que vamos a complementarla para que funcione tanto con colores de relleno plano como con efectos de relleno. Entonces, lo primero que tenemos que hacer es disgregar nuestra función para que cuente los colores de relleno plano y para que por otro lado cuente aquellas que tienen o aquellas celdas que tienen relleno con efecto. Así que vamos a incluir una condicional nueva. Vamos a poner aquí si origen.interior.pattern patrón es menor o igual a 1. ¿Qué significa esto? ¿No? Esto significa que menor o igual a 1 significa que si el interior de mi celda tiene un color plano o no tiene ningún color de relleno. Básicamente significa eso. Entonces estoy buscando que mi celda de origen o mi celda de referencia no tenga un efecto de relleno, ¿no? El relleno sea plano. Y además voy a evaluar que cada una de las celdas de mi rango de datos también tengan un
color de relleno plano. Así que ponemos que sea menor o igual a 1. Entonces, si eso es cierto, voy a evaluar ahora sí que el color de relleno de cada una de las celdas comparadas con mi celda de referencia sean iguales y va a aumentar la cuenta. ¿Cuál es el otro caso? El otro caso es cuando mis celdas sí tienen un efecto de relleno o un color degradado. En ese caso vamos a poner aquí origen.interior, mi celda de origen o mi celda de referencia tiene un patrón, es decir, que sea mayor a 1. Y además, cada una de las celdas de mi rango de datos tengan también un efecto de relleno. Es decir, que el color interior o el patrón interior sea mayor que 1. Entonces, si cierro mi if. Aquí hay que tener en cuenta, o para hacer esta nueva condicional, para contar las celdas que tienen efecto de relleno, hay que tener en cuenta lo siguiente. Vamos a revisar el formato de celda aquí. Nos vamos a relleno y efectos de relleno. Vemos que hay dos colores, ¿no? Siempre todas las celdas que tienen un degradado o un efecto de relleno degradado tienen dos colores. Y eso también tiene una propiedad. Y lo que debemos hacer es evaluar que estas celdas sean exactamente igual en ambos colores. Es decir, si tiene blanco y azul como el ejemplo, la celda de cada cada una de las celdas de mi rango de datos también debe tener ese color blanco y celeste para que la cuenta aumente. No, si tiene amarillo y celeste, sabemos que no es igual y no debería aumentar la cuenta. Así que vamos con eso. Ponemos si origen punto interior punto gradient punto color stops, es decir, el primer color, vamos a ponerle aquí 1, punto color. Esto me da el primer color de mi degradado. Si esto es igual a la celda de mi rango de datos, ¿no? A cada una de las celdas de mi rango de datos, vamos a compararla para evaluar si tienen el mismo color 1, color stops 1, punto color. Y además, voy a ponerle su guión para bajar. Y además voy a evaluar que el segundo color también sea igual. Punto color stops 2, punto color es igual a celda.interior.gradient color stops 2.color. Listo. Y cierro mi if. ¿Qué estoy haciendo aquí? Estoy evaluando que tanto el color 1 del degradado como el color 2 del degradado coincida. Tanto el de mi celda de referencia como en cada una de las celdas de mi rango de datos. No, si eso es correcto, entonces aumento la cuenta. ¿No? Contar color va a ser igual a contar color más 1. Listo, ya debería funcionar. Ahora, para la función sumar color, las condicionales van a ser las mismas. Lo único que va a cambiar es esta sentencia, ¿no? Que en vez de sumarle 1, le sumo el valor de la celda para acumular el total. Voy a cortar esto con control X. O lo voy a comentar aquí. Y voy a eliminar esto de aquí para copiar todas estas condicionales que están dentro de mi bucle for. ¿Listo? Y ahora vamos a reemplazar el contar color por sumar color. Reemplazamos aquí y reemplazamos aquí. Ahora sí, vamos a probarlo. Vamos a volver a correr y listo. Vemos que así efectivamente las celdas de rojo son 2, la suma es 6. Estas celdas eran 4, 1, 2, 3 y 4. Y la suma de estas celdas me da 18. Y ahora sí también podemos ver que esta celda está contando efectivamente que es 1 y su valor es 4. No, por ejemplo, si yo copio este relleno y lo pego aquí, esto debería cambiar a 2 y a 6.
Vemos que cambió y aquí también vemos que el color celeste, que es el que ha reemplazado, ha reducido en 1. Otra ventaja de este tipo de funciones es que me permite trabajar con un rango de datos más grandes, ¿no? No solamente una columna. Vamos a probarlo aquí. Por ejemplo, contar color. Tomo esta referencia, todo este rango de datos, lo voy a fijar con F4 para poder arrastrar mi fórmula. Arrastro. Yo dejé solamente una celda con color morado para validar que funcione adecuadamente. Y vamos a probar la función sumar color. Esta es mi celda de referencia o el color que quiero evaluar en todo este rango de datos. Y vemos que funciona correctamente. Vamos a probarlo. Por ejemplo, voy a copiar este color de relleno aquí. Ahora este valor debería cambiar a 2 y a 17. Y este valor debería cambiar a 8 y a 39. Listo. Vemos que funciona correctamente. Así que chicos, eso es lo que les quería compartir en el video del día de hoy. Por favor, déjenme sus comentarios. Si quieren que desarrolle algún nuevo proyecto o algún tema que les interese revisar juntos, déjenlo en los comentarios y lo publicaré en un nuevo video. Así que espero que les sea de utilidad y lo puedan implementar en sus proyectos. Hasta un próximo video.